Вӧрса. Коми мойд. Вӧлі ӧти вӧралысьлӧн куим пи. Ӧтчыд-мӧдыд сійӧ пианыскӧд вӧравны, урда сьыла кыйны. Олӧны на вӧрын тӧлысь, олӧны мӧд, коймӧд тӧлысь олӧны. Бура мойвиис вӧралӧмыс, уна прӧмыс чукӧртісны. Ӧти лёк, биныс налӧн бырис. Яй пуны весиг нинӧм вылын, а ёна нин кынталӧ, узьны кӧдзыд лои. «Вайӧ пудъясямӧй, — шуӧ пианыслы. — Кодлы пуд усьӧ, сійӧ и лэччас гортӧ била». Медся ичӧт пиыс шуӧ: «Виччысьлӧй пудъясьнытӧ, ме кавшасьла медся джуджыд коз вылас, видзӧдла, абу кӧнкӧ матын кутшӧмкӧ оланін. Абу кӧ нинӧм матігӧгӧрас, ковмас гортӧ лэччыны». Ошкис батьыс медся ичӧт писӧ. «Ок и тӧлка тэ, — шуӧ, — бура мӧвпыштін». Кавшасис медся ичӧт пиыс медся джуджыд коз йылас, видзӧдліс ӧтарӧ-мӧдарӧ, водзвыв и вӧрвыв видзӧдліс и аддзӧ: кӧнкӧ ылын ягас, кӧин синмоз, битор югнитлӧ. Лэччис пу вывсьыд и шуӧ вокъясыслы: «Кӧнкӧ эстӧн битор тыдалӧ, дерт нин сэні оланін эм». Нимкодь лои вокъясыслы, тшӧтш пу вылад кавшасисны. Збыль, эм ылысас кутшӧмкӧ би. Лэччисны бӧр да пондісны вензьыны, кодлы била ветлыны. Но батьыс шуис: «Медся ыджыдыс тіян пиысь медся вына, сійӧ регыдджык и ветлас да би ваяс». Бур. Босьтіс медся ыджыд вок пищаль и муніс. Другысь аддзӧ: туй вылас чугун гырнич. «Тэ кытчӧ мунан?» — юалӧ гырничыд. «Била». «Бурджык бӧр кос, эн мун, — шуӧ гырнич. — Чишкалас тэнӧ биыд». «Оз чишкав, — шуӧ вӧралысьлӧн медыджыд пи. И водзӧ муніс. Сылы воча лоис сюмӧд шердын. «Кытчӧ нӧ тэ мунан?» — юалӧ шердыныд. «Била». «Эн мун, бӧр кос, — шуӧ шердын. — Чишкалас ӧд тэнӧ биыд». «А гашкӧ и оз», — вочавидзис зонмыд. И водзӧ мунӧ. Туй вылас тойын воча лои. «Кытчӧ нӧ тэ мунан?» — юалӧ тойын. «Била». «Эн мун, бӧр кос, — шуӧ тойын. — Чишкалас тэнӧ биыд». «Оз чишкав, кыдзкӧ виччыся», — шуӧ зонмыд. И бара водзӧ мунӧ. Туй вылас куран паныдасис. «Тэ кытчӧ мунан?» — юалӧ кураныд. «Била». «Эн мун, бӧр кос, — шуӧ куран. — Чишкалас тэнӧ биыд». «Оз чишкав», — шуӧ зонмыд. И бара водзӧ мунӧ. Муніс, муніс, видзӧдӧ, керкас улалӧ. Ӧдзӧсыс восьса. Горъяс биыс ӧдва чусалӧ, а кӧзяин некӧн абу. Босьтчис вӧралысьлӧн медся ыджыд пиыс гортӧ пескӧн лӧдзавны, би пӧлявны. И другысь дзик пель дорас кодкӧ шыасис дзуртан гӧлӧсӧн: «Тэ мый тані вӧчан?» Чепӧсйис зонмыд, видзӧдӧ, сы водзын старик сулалӧ, тошкыс джоджӧдз, пиньясыс ёсьтӧм тув кодьӧсь, киясыс крукъяс моз ӧшалӧны, но чистӧй лешӧй. А тайӧ вӧрсаыд и вӧлӧма. «Тэныд татысь мый колӧ?» — бара юалӧ. «Мыйла тэ менсьым биӧс вӧрӧдан?» «Аслым кӧсъя босьтны», — шуӧ зонмыд. «А гырничсӧ туй вывсьыд аддзылін?» — юалӧ вӧрса. «Аддзылі». «А шердынсӧ?» «Аддзылі жӧ». «А тойынсӧ аддзылін, эн?» «Аддзылі». «А курансӧ?» «И курансӧ аддзылі». «А мый тэн найӧ шуисны?» «Шуисны, мед бӧр коса». «А тэ мыйла найӧс эн кывзы? Тӧдан-ӧ, мыйся сійӧ гырнич?» Юалӧ Вӧрса, а ачыс пиньяснас герчкӧ. Гырнич, гырнич эм, мед яй пӧжны, вочавидзӧ зон. А вот и ылӧдчан, шуӧ Вӧрса. А мыйся шердын, тӧдан? Простӧй шердын, вочавидзӧ зон. Медым пызь шердйыны. Бара ылӧдчан. А мыйся тойын, тӧдан? А мый нӧ ог тӧд. Тойын ӧд тӧд, сійӧ век тойын, ид тойны, вочавидзӧ зон. Ылӧдчан, шуӧ Вӧрса. А мыйся куран, тӧдан? И тані нем тӧднысӧ, ыджыд тай дивӧ, куран. Нинӧм тэ он тӧд, шуӧ сылы Вӧрса. Но ме ӧні тэнӧ таысь неуна велӧдышта. Кватитіс зонмӧс юрсиӧдыс, личкис джоджлань, топӧдіс кок костас да мышсьыс вундіс ки пыдӧс пасьта кучик тасма. Мыйӧн мездысис вӧралысьлӧн ыджыд пиыс, уськӧдчис котӧртны син ни пель. Би йывсьыд и дум нин эз вӧв, воис вӧр керкаас. Битӧ вайин? юаліс батьыс. Кутшӧм нин сэні би, ачым ӧд вал овйӧн коли, муртса эз ви менӧ Вӧрса. А мыш йывсьыд нинӧм оз висьтав, сӧмын йӧжгылясьӧ. Скӧрмис батьыс, ыстіс шӧркост писӧ. Коли лун, и сійӧ битӧг бергӧдчис, и сылӧн мышкысь кучик тасма Вӧрсаӧд вундӧма. Но та йылысь эз жӧ висьтав, сӧмын оксӧ гусяник. Медічӧтыс сералӧ вокъяс вылас. Мыйся ті, вӧралысьяс, шуӧ, Вӧрсаысь повзинныд, колӧ вӧлі нӧйтыштны сійӧс, а та бӧрын и бисӧ позис нуны. Вот тэ ачыд и ветлы, шуӧны вокъясыс, и тэныд сюралас. Мый нӧ, инӧсь, ветла, шуӧ медічӧт вокыд. Босьтіс пищаль, козъянас чер сюйис и туйӧ петіс. Муніс, муніс да аддзӧ: туй вылас гырнич туплясьӧ. Тэ кытчӧ мӧдін? юалӧ гырничыд. Била. Эн мун бӧрджык кос, сӧмын шоктӧдлан, шуӧ гырнич. Эн повзьӧдчы, абу поглысь рӧдысь. И водзӧ муніс. Туй вылас вочаасис шердын. Тэ кытчӧ мунан? юалӧ шердын. Била. Эн мун бӧр кос, чишкалас тэнӧ биыд, шуӧ шердын. Мед сӧмын биыс лоӧ, а ме сыкӧд кыдзкӧ справитча нин, вочавидзис вӧралысьлӧн медічӧт пиыс. И водзӧ муніс. Туй вылас воча лои тойын. Тэ кытчӧ мунан? юалӧ тойын. Била. Эн мун бӧр кос, а то лёк лоӧ, шуӧ тойыныд. Битӧгыс нӧшта на лёк, вочавидзӧ вӧралысьлӧн пиыс. И водзӧ муніс. Туй вылас воча лои куран. Тэ кытчӧ мунан? юалӧ кураныд. Била. Эн мун бӧр кос, бӧрнас каитчыны мӧдан, шуӧ кураныд. Вот босьта бисӧ и бӧр коса, вочавидзӧ зонмыд. И бара водзӧ муніс. Воис керкаӧдз, пырис, а сэні Вӧрсаыд куйлӧ. Юрыс ӧти пельӧсын, а кокыс мӧдын. Олан-вылан, бур морт, шуӧ вӧралысьлӧн медся ичӧт пиыс. Узьны он-ӧ лэдз? Мый нӧ, узь, колӧкӧ. Сӧмын ӧд он босьт сійӧс, мыйла локтін. Тэ гырничсӧ туй вывсьыд аддзылін? Аддзылі, шуӧ вӧралысьлӧн пи. И шердынтӧ аддзылі, и тойынтӧ, и курантӧ. Став добратӧ тэнсьыд аддзылі. А мыйся сійӧ гырнич, тӧдан? Водзӧ юасьӧ Вӧрса. Мыйся шердын, мыйся тойын, мыйся куран, тӧдан? Тӧда, вочавидзӧ вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. Гырничыс — тэнад юрыд, шердыныс — тэнад тушаыд, кураныс — киясыд, а тойыныс — кокъясыд. Он кӧ лэдз менӧ войколавны, юртӧ тэнсьыд жугӧда, китӧ-коктӧ чегъяла, тушатӧ торпыригӧдз чегъяла. Но видзӧда да тэ вывті вежӧра, шуӧ вӧрса. Кай паччӧрас да мыйкӧ мойд меным. Да сэтшӧмтор, медым ставыс сэні небылича вӧлі. А вӧвлӧмторд кӧ висьталан, юрситӧ нетшка. Ладнӧ, кывзы, шуӧ вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. Сӧмын торкан кӧ менӧ, сэки ачым тэнсьыд юрситӧ нетшка. А, мед сідзи лоӧ, шуис вӧрса. Кайис зонмыд вӧрса дорӧ паччӧрӧ, пондіс мойдны. Лэблі ме коркӧ ӧтчыд енэжӧ, куим во чӧж лэби, пӧрти вои жӧ, а енэжад став йӧзыс увлань юрӧн ветлӧны. Мыйла нӧ ті тані увлань юрӧн ветлӧнныд? Юала ме налысь. А найӧ вочавидзӧны: сы понда увлань юрӧн ветлам, мый сапӧг вурны нинӧмӧн, тшӧтьыс миянлӧн абу. А ме налы и шуа: вай ме тіянлы тшӧтьтӧгыс сапӧгтӧ вура. Вӧрсалӧн юрсисьыс тшӧтьыд сюрас. Сійӧ юрсиыс тшӧтьсьыд на бурджык. Вот та понда ме и локті тэ дорӧ, вӧрса, юрситӧ тэнсьыд нистыны. Кыліс тайӧ вӧрса да кыкнан кинас юрас кутчысис. Ог сет юрси нистыны, горӧдіс. Сетан да он сет, а кыв кӧ сетін, ниста, шуӧ вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. Кыдзи ми тэкӧд сёрнитчылім? Ватитчис вӧрсалӧн юрӧ кыкнан кинас да мыйта вермис, сымын да и нетшыштіс. Вӧрсаыд ставнас йӧжгӧдчис весиг, а вӧралысьлӧн пи водзӧ мойдӧ. Ставлы вури сапӧгъястӧ и муні енэж кузя гуляйтны. Видзӧда, гумла вылын мужик зырйӧн зӧр тӧлӧдӧ, а зӧр кыдйыс лэбӧ помтӧм-дортӧм. Куталі ме сійӧ кыдсӧ, гез кыи да гез отсӧгыс понді став йисасӧ кутавны. Куталі йисаястӧ, а васаяс асьныс на бӧрся локтісны. Видзӧдлі, со керка дорад нин васаясыс сулалӧны. Чепӧсйис вӧрса и ӧдзӧс дорӧ. Мыйла нӧ ылӧдчан? Шуӧ. Тані некод абу. А кыдзи нӧ меным ылӧдчытӧгыс, ачыд тшӧктін да, шуӧ вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. И бара вӧрсалӧн юрлань ки нюжӧдіс да нетшыштіс кольта ыжда клӧк. Дзикӧдз лӧнис вӧрса, пукалӧ, юрсӧ малалӧ. А зонмыд водзӧ мойдчӧ. Муні ме ӧтчыд вӧравны. Вой ты дорӧ сулала и мӧвпала, кыдзи эськӧ меным мӧдарас веськавны. Друг аддза, пукалӧны пу вылын гутъяс, уна гут. Ме найӧс ставнысӧ куталі, шӧртӧн домавлі, ачым шӧрт помас кутчыси. Гутъясыд лэбисны да и менӧ лэбӧдісны. Ты шӧрӧдзыс воисны, а сэні шӧртыд ори. Уси ме тыад, вот-вот вӧя. А ты вылас чӧжъяс пукалӧны. Куті ӧтиӧс кокӧдыс, сійӧ менӧ берег дорӧдзыс кыскис. Сулала тадзи берег дорас и ог тӧд, мый вӧчны: би абу, ни косьтыны сытӧг, ни шонтысьны. Друг аддза: ош локтӧ. Лэпті пищальӧс, медым лыйны, а ошкыд и шуӧ: «Тэ менӧ эн лый, бурджык висьтав, мый тэныд колӧ». Лэдзи пищальтӧ и шуа: «Песты би, ме кынми». А ошкыд вочавидзӧ: «Кыдз нӧ ме бисӧ песта, меным ӧд нинӧмӧн, кӧсъян кӧ, пуксьы мыш вылӧ, а ме тэнӧ нуӧда сэтчӧ, кӧні биыс эм». Пукси ме ош вылад, и нуис сійӧ менӧ вӧръяс да нюръяс пыр, Юяс да тыяс вомӧн. И тэ дорӧ вайӧдіс, а тэ би он сет. Эй, Микайлӧ! — горӧдіс вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. Лок пыр, джагӧд тайӧ вӧрсасӧ. Ставнас тіравны пондіс вӧрса. Мый кӧсъян? Босьт, сӧмын оштӧ бӧр нуӧд. Ог, — шуӧ вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. Мед джагӧдас тэнӧ да мӧдысь мед он коль вӧралысь войтырӧс битӧг. И бара на горӧдіс: Микайлӧ, лок татчӧ. Ой, эн лэдз керкаӧ оштӧ, — бӧрддзис вӧрса. Ставсӧ сета, сӧмын тшӧкты мунны. На, бивасӧ и тывкӧртсӧ босьт, кучкан тывкӧртнас изйӧ, и лоӧ тэныд би. И дрӧб сепысӧс сета, кӧть мыйта зарад сэтысь босьт, век тыр, и самострел пищальӧс босьт. Ставсӧ ну, сӧмын ловйӧн менӧ коль. Ог, — шуӧ вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. Тайӧ меным этша на. Вай татчӧ вокъяслӧн мышкысь вундӧм тасмаяссӧ. Босьт, — шуӧ вӧрса, — и тайӧс босьт. И нуӧдіс зонтӧ аслас кладовкаӧ. А сэні став стен пасьталаыс морт кучикысь вундалӧм тасма ӧшлӧма. А мый вылӧ тэн тайӧ кучикысь вундӧм тасмаяссӧ видзан? — юалӧ вӧрсалысьлӧн медся ичӧт пи, вӧралысьлӧн медся ичӧт пи. А тайӧ ме, — шуӧ вӧрса, — тшӧт нуӧда, кымын мортӧс повзьӧді, а сэтшӧмыс, коді менӧ повзьӧдны вермис, эз на паныдасьлы, тэ медводдза морт. Дзебис вӧралысьлӧн медся ичӧт пи биватӧ да тывкӧрттӧ зептас, ассьыс важ пищальсӧ вежис самострел вылӧ, волысаліс дрӧб видзан сепыссӧ пельпом вомӧныс, питшӧгас кучик тасмаӧс сюйис, а вӧрса нӧшта и бурдӧдчан турун сетӧ. Босьт, босьт, — шуӧ, — сгодитчас. Прӧщайтчисны найӧ, и вӧралысьлӧн медся ичӧт пи бӧр туйӧ петіс. Вочаалісны сійӧ вокъясыс да юалӧны: Кӧні нӧ биыд, ми тайӧ ог аддзӧй? А битӧ менам со татчӧ дзебӧма, — вочавидзӧ ичӧтджык вокыс да биа эз кыскы. Вартіс тывкӧртӧн. Биыд пыр и чеччыштіс. Синъясыслы оз эскыны вокъяс. Вайлы, вайлы, ми тшӧтш видлам. Мый нӧ, видлӧй, колокӧ, — шуис ичӧт вокыс. А меным ассьыныд мышъястӧ лӧсьӧдӧй, ме тіянӧс дзоньтала. И судзӧдӧ питшӧгсьыс кык тасма. Ладмӧдіс ӧти тасмасӧ ыджыдджык вокыслы мышкас, мӧдсӧ шӧркост вокыслы, мавтіс бурдӧдчан туруннад, и кучикъясыс пыр жӧ бурдісны. Мӧдысь сюсьджык лоӧй, — шуӧ налы ичӧт вокыд. Сэсся найӧ пестісны ыджыд би, яй пӧжалісны, пӧттӧдз сёйисны, пӧттӧдз юисны, шонтысисны, косьтысисны да озыр прӧмысӧн гортас бергӧдчисны. А вӧрса сійӧ кадсяньыс сідзи нинӧмтӧг и коли. Ни би сылӧн абу, ни пищаль, ни сепыс. Нинӧм оз вермы вӧчны морткӧд, сӧмын повзьӧдчӧ.